Tallimanngormat marsip 15-ianni ullup qeqqa sioqqullugu aqqanermut qiteqquteriitsiartoq GUX-imi ilinniartut KTI-p silataani katersuupput nunarsuatsinni silaannaap allanngoriartornera pillugu isummaminnik nittarsaaniarlutik. Isummamik nittarsaassineq ulloq taanna nunarsuatsinni nunanit 125-nit ikinnerunngitsunit peqataaffigineqarluni ingerlanneqarpoq. Atuarfiit ilinniartoqarfiillu 2100 sinneqartut peqataaffigalugu danskisut taaneqarluni klimastrejke, tassa nunarsuatta silaannaata illersorneqarnissaa pillugu suliaqarumajunnaarallarlutik, imaanngikkaluartoq suliumajunnaarlutik. Suliniut tuluttut taaguuteqartinneqarpoq Fridays for Future. Uagutsitoorlugu imatukanneq oqaatigineqarsinnaasoq siunissarput pillugu tallimanngornersiorfiit. Suliaqarumajunnaarallarnerup siunertaraa silaannaap allanngoriartornerata illersorneqarnerulernissaa politikerinut suaartaatigineqassasoq. Ukiunimi makkunani nunarsuup silaannaa allanngoriartuinnartoq aatsaat taama sammineqartigilerpoq. Svenskeq niviarsiaraq 15-inik ukiulik Greta Thunberg siorna 2018-imi svenskit inatsisartuinut qinersisoqarnialermat atuarumajunnaarallarluni aggustip 20-aniit septembarip qulingiluaa ilanngullugu kisimi Inatsisartoqarfiup silataaneeqattaarpoq, tassalu taassuma taama iliornera maanna nunarsuatsinni atuarfeqarfinnut siaruaassimavoq. Tamatumalu kinguneranik isummamik nittarsaassinerit tallimanngornerni ingerlanneqartalerput. Nunatsinni atuarfiit ilinniartoqarfiillu illoqarfinni sisamani peqataallutik tallimanngormat isummaminnik nittarsaasseqataammata. Sisimiuni GUX-ertut atuarfimminniit illoqarfiup qiterpasissuatigoorlutik siullermik Brugseni eqqaqquteriarlugu kingornatigullu aamma Pisiffik eqqaqquteriarlugu naggataatigut kommuni allaffiata silataanukarput. Apuuteriitsiartut borgmesteri Malik Berthelsen kommunip silataanut apuuppoq, ilinniartullu oqaaseqarfigai. Aap, utoqqatsissutigaara kingusinnaalaarama tassa ataatsimiikkama, oqalugiarfiginiarlusi ataatsimeeqatikka qimallugit ornippassi. Nuannaarutigaara. Ilissi inuusuttut siunissarsi aamma pillugu nunarsuatsinnik eriaginninnerusariaqarnitta qanoq pingaaruteqartigineranik tusarneqarusullusi ingerlaaqatigiinnermut aamma Sisimiuninngaanniit peqataagassi. Inuusuttut nammineq siunissarsi eqqarsaatigalugu iliuuseqarusunnersi torrak. Isertuutissanngilarali aaqqissuussinerni ilaatigut nunatsinni politikerit sila pissusaa eqqarsaatigalugu qanoq iliuuseqanngitsutut uparuarneqarnerat, uparuartorneqarnerat isumaqatiginnginnakku. Tassami naluneqanngitsutut nunatsinni erngup nukingani nukissiorfik siulleq ukiut 26 matuma siorna pilersinneqarneraniilli ullumikkumut katillugit erngup nukingani nukissiorfiit tallimat pilersinneqarsimapput. Taamaalilluni nunatsinni uuliamik eqqussuinerput annikillisingaatsiarlugu Sarfamik tuniorarneqarnitta 70 procentingajaa erngup nukinganik pilersinneqartarpoq. Taassuma saniatigut nunatsinni kommunit tamattaalluta Naalakkersuisullu isumaqatigiippugut Sisimiuni Nuummilu ikuallaavissuarnik pilersitsiniarluta. Taamaalilluta pinngortitamik mingutsitsinerput annikillisassavarput aammalu angerlarsimaffiit amerlanerusut uuliamik kiassarunnaarlutik eqqakkanik kiassarneqalissapput. Isumaqarpungalu taamatut nunarsuarmioqatitsinnut maligassiuinerput tanngassimaarutigisariaqaripput. Ilissi inuusuttut kinguaagullu siunissami nunarsuarmi inuuffigiuminartumi inuuneqassappata pingaaruteqarpoq tamaavitta pissusilersuutitsinnik allanngortitsinissarput. Tassami nunarsuup mingutsitsinikkut aserorterneqarnera uagut nammineq inuttut pissusilersuutitsinnik aallaaveqarpoq. Taamaattumik akerliussutsimut peqataaneq imminermini naammanngilaq uagut nammineq pissusilersuutitsinnik allanngortitsinngikkutta. Tassami ulluinnarni nammineq eqqarsaatigineq ajukkagut tassaapput nunarsuatsinnik aserortereqataasut, soorlu Red Bullitortarnigut, kulatorsimagaangatta puuisa atoqqinneqarsinnaanngorlugit eqqaavinnut illoqarfinni assigiinngitsuni inissisimasut sungaartut qorsuillu. Taakkununnga igitsiartornissarput eqiagiinnarlugu eqqaavimut nalinginnaasumut pisariinnersiorluta igitsisarnigut. Pisariaqartitsinerput sinnerujussuarlugu ullut tamaasa sivisuumik uffartarnigut. Pisiniarfilerinerillu tamaasa pisariaqanngikkaluartumik pinerit tamaasa 3-4 kronilinnit puussiarsisarnigut. Taamaattumik nunarsuatta inuuffigiuminartuunissaa illersorutsigu aammalu meerartagut siunissaralugit oqaluttarnigit pimoorukkutsigit taava aamma uagut nammineq aamma ilissi inuttut pissusilersuutitsinnik allanngortitseqataasariaqarpusi. Uanga nammineq borgmesterinnguarama kantiinatsinnut neriartussagaluaraangamaluunniit allaffiga qimaleraangakku pinerit tamaviisa WC-meereersimagaangamalu qulleq tamatigorluinnaq qamittarpakka. Sussallungami aamma init atorneqanngitsut qulliit ikumatiinnassavakka, imaanngilaq pisortat akiligassarimatigit taava suna tamaat sussakkiissagipput. Taamaattumik massakkut allaffinnut iseruma, allaffinniittoq eqqaavik atorunnaarniarlugu allaffinniit annisissavara. Taarsiullugu 32-nik alloqqaarlunga eqqaavimut allamut igitsiartortalissaanga. Taamaasillunga ukiumut plastikkit eqqaavissat 260 atortarunnaassavakka nunarsuarmilu mingutsitseqataanera taamaasillunga annikillisillugu. Ilanngullugu tassa ullumikkuminngaanniit kommuni allaffissuani piumasaqaataalissaaq WC-t qulliillu allat atorneqanngitsut inoqartinniit pisariaqanngitsumik ikumatinneqartarunnaassasut. Qujanartumik takkukkassi. Borgmesteri oqaaseqareermat ilinniartut sinnerlugit Nivi Berthelsen oqaaseqarpoq. Ullumikkut tamaani katersuuppugut sila pissusia allanngornera pillugu. Ingerlaaqatigiippugut pissutigalugu siunissarput aammalu kinguaassagut siunissaat eqqarsaatigalugit. Berthelsenip. Aggustip 2018-imi Grete aallarniisuuvoq ilinniarfeqarfinni silaannap allanngorneranut akerliussutsimik takutitsinermut. Ulluni kingullerni paasivarput Grete Thunberg Nobels fredsprisimut toqqarneqarsimasoq. Taamaammat atuarfik toqqarnerusumik qimattariaqarparput, uagut immitsinnut aamma nunarsuarput ataqqinerusariaqarparput massakkuminngaanniit. Qujanaq, peqataarusuppassi, neriuppugut ingerlaqatigiinnerput sunniuteqarluarumaartoq massakkuminngaanniit. Ilissilu. Ilissilu. Qujanaq takkukkassi. GUX-ertut isummaminnik nittarsaassereeramik atuarfimminnukarqipput. Taamaalilluni nunarsuatsinni isummamik nittarsaassineq inuusuttorpassuarnit peqataaffigineqartoq Sisimiuni GUX-imi ilinniartut peqataaffigaat. Greta Thunbergip tallimanngormat oqaatigisimavaa nittarsaassinermi peqataasut kisinneqarmata inuit 1,4 millionit nunarsuaq tamakkerlugu peqataasimasut.